Pieśń o rzodkiewkach śpiewał Zacier. Proszę bardzo, Zacierze, twoja pieśń. No wiem. Poczekaj, tylko mikrofon przypnę. Fajnie jesteś ubrany. Kapelusz w porządku. Mój codzienny. Nie, ja wiem, tak słyszałem, że... Ale ta broda, tutaj ten belon taki, to wszystko na co dzień. Tak, to jest tak, równie tak zawodowa broda, belon, także to A co robisz na co dzień, oprócz tego, że śpiewasz? Odlewam dzwony, jestem lodwisarzem. A dorabiasz sobie śpiewaniem od czasu do czasu. To jest zawsze disco polo, muzyka chodnikowa? O nie, bynajmniej. Nie. Zwykle stronie od muzyki chodnikowej. No nie, bo ta pieśń o rzodkiewkach to była chodnikowa muzyka, no tak? Ja tak to się nazywa, Kaziku? Ja mówię, że... rapu były dostrzegane. Tak? Rytm. Aha, zresztą to jest logiczne, ponieważ ty jesteś ulubionym muzykiem Gazika, on lubi rap, no to dlatego ciebie zaprosiliśmy. Głównie przekaz był rapowy tutaj w tej piosence. Przekaz był rapowy. Przekaz. Ja przypuszczam, że był rapowy. Dobrze, to teraz wyjaśnijmy jeszcze Zacier. Czy to jest nazwisko, czy to jest imię, czy co jest, to jest? Jest to zrzeszenie artystów cierpiących i entuzjastycznie ryczących. O, tak to się... Przepraszam, ja to zapiszę, żeby później móc... Tak. Zrzeszenie artystów cokolwiek i elegancko różnących. Zrzeszenie artystów ciekawie i tak, dobrze, egzystencjonalnie ryczących. Dobrze, więc z tego co wiem, ty jesteś obok Kobasa odkryciem Kazika. Tylko wcześniejszym trochę, tak? To się zgadza. Zacier już śpiewał, ja proponuję teraz, żeby zaśpiewał wreszcie Kazik, który jest w końcu głównym bohaterem naszego spotkania. Ja mam zadanie dla ciebie, Kaziku. Zaśpiewasz piosenkę, którą kiedyś śpiewał przed laty Jerzy Połomski. Cała sala śpiewa... Kojarzysz, prawda? Refren tak, ze zwrotką. Nie, nie, ale to ja mam... Nie pamiętam, mam pełny tekst, proszę bardzo. Ale melodii nie pamiętam. Melodii nie pamiętasz? Przypomnisz sobie na pewno. Jeżeli ma być szczery, to bardziej mi się podobają teksty jego taty. Kazik jest po prostu bardziej ostry w tej swojej kontestacji. Nie przebiera, proszę państwa, nie ma dla niego autorytetów, atakuje wszystko wokół siebie, ale ma jeden wielki atut, który przejął po ojcu, prawdę. To znaczy, że wyraża pewne prawdy. Zwykle miewam zastrzeżenia, jeśli idzie o młode pokolenie, że są śmiesznie ubrani, że są nieporządni, że są niedomyci, że są niedoprasowani, ale strasznie trudno byłoby chyba takie teksty śpiewać, jakby on był, ten Kazik, odprasowany i nie miał spodni pomiętych i koszula by nie była spocona i sam twarzy nie miał spoconej, uzoranej i gdyby dokładnie, dykcyjnie, czego ja muszę pilnować, gdyby on był cały wymyty w wyczyszczonych butach. Ja muszę to robić. On nawet nie powinien, bo to był chyba nie w zgodzie z tym, o czym on śpiewa. Jestem na tak. Piosenka Cała sala śpiewa z nami. Słowa Jan Stanisławski, muzyka Urszula Rzeczkowska. Był raz bal na stopar, pan Podzirej wprost szalał po sali, koszyk raz, kółko dwa, a pod oknem samotnie bez pani siedział pan, smętny pan, taki co to nie pije, nie pali, a tłum szalał hiszpański walc, cud ten wyprawił, a wszyscy śpiewali go tak. Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami. Na tym balu, nad balami, takim co się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Raz się żyje, zakręćmy walczyka ten raz, hiszpański walczyk w sam raz. Więc ten pan, smętny pan, zdenerwował się wtedy okropnie. Pojął, że to właśnie on może życie całe spędzić przy oknie. Nagle wstał i ruszył w tan. Walc hiszpański mu dodał odwagi, a tłum szalał hiszpański walc. Cud ten wyprawił, a wszyscy śpiewali go tak. Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami. Na tym balu, nad balami, takim co się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami. Raz się żyjemy.
zakręćmy walczyka ten raz. Hiszpański walczyk sam.